Malawi Brief. Dilimbi afika pamenepa umbwandira ndithu munthu wankulu kuthamanga naye kula galimoto zinthu zoti umaona kuti kapena tikuonera mafilimu kwambiri pokuti zimezo adakafufuza sitiziyankhula timangodusamo kuti nkhani kunjaku ndi zambiri komano zimene zapsa zimene timabwera nazo program ino. Anthu a Mulungu tili nkhani zitatu. Nkhani yoyamba ndi chigamulo chimene chachokera ku khoti la appeal la Supreme kumeneko kudali nkhani ya banki ya Finance Bank nakamang'ala kumenekoko malingana ndi kutsekedwa kwa banki mu chaka cha 2005 ndezi mayenda zathano musabata yapitayi kuti zathano chigamulo chochokera ku appeal chatuluka nde tufuna tichiunike chigamulo chimene chikuti kodi chikuti chani chokhuzako kuti a Reserve Bank adakapanga bwanji komana anthu ena akaona chigamulo anthuso woonanso akuona kuti kodi ino amakhoti mukanapanga bwanji tikambirana nkhani imeneyo. Nkhani yachiwiri ndi anzathu amene amayang'anira anthu ogwira ntchito amene ndi Malawi Congress of Trade Unions akunena kuti bwanji titaunikanso ndalama yochepa kwambiri imene amalanthira anthu mdziko muno. Nde iwo akunena kuti bwanji titayonjezera ndalama imene akulandira anthu pano ndi 95%. Pamene anthu olemba anzawo ntchito akuti yayi mwayiponyera kutali bwanji titawonjezera ndi 25%. Tinena mafigures iwo nde tikambirana kuti kodi mukuzimva bwanji tiyende bwanji. Ina ndi boma zera ndithu kwa mkulu woyendesa ntchito za boma chief secretary amene wandi Bambo Saidi akunena kuti achepesa mulingo wa ma principal secretaries maunduna aboma kuchoka pa 80 kufika pa 38 ndakuti akuyerekeza kuti pa mwezi apulumusa 2.2 billion masalaries mafuel ndi ma benefits ena ndeti kuunika kuti kodi zimenezi muzimva bwanji. Nde tiyambe pokuti kanthawi nkanyamata tiyamba ndi nkhani ya chigamulo chochokera ku khoti la appeal chokhuza Reserve Bank ngati regulator komanso Finance Bank ngati player mu industry mwawo achunga mukuzimva bwanji nkhani zimenezi. Nkhani tiyambe ndi ya ku khoti kuti anthu ambiri akuyiyankhula. Unfortunately anthu ambiri akuyiyankhula asanawerenge komanso asanamvesese kuti kodi mlandu ukuti chani ndipo akhoti anena zotani. Ndiye mwina choyamba chimenecho kuti Amalawi mwachitisanayike mlomo pa nkhani tizikhala kuti tawerenga kapena tafunsa iwo amene angatithandizire kumvesesa zinthu ngati zimenezo. Komanso inu amene mmathamanga zolembalemba ma Facebook ndi malo ena osiyanasiyana malo anchezo kumakhala careful chifukwa nthawi zina mmathopanga set a narrative imene ili yolapika. Tiyambe motere kunena kuti Reserve Bank mu chaka cha 2005 mene mwanenera anayipeza banki ya finance yolakwa mene imayendesera zinthu zina zokhuzana ndi ndalama zakunja ngati forex. Ndipo iwowa anaganiza kuti achite revoke license kapena kuti alandire chipaso chilolezo chopangira business imene ya bank mdziko muno. Tinene pano kuti Reserve Bank simachita act alone. Zimenezi anapanga ndi mdaliso wa nduna ya finance nthawi imeneyo kapena kuti Ministry of Finance. Tikumbusane kuti Reserve Bank falls under Ministry of Finance. So nthawi zina timangoona ngati kuti mwina iye ku Reserve Bank ngati ali mphamvu pokha without consultation ombalanga zimenezo. Ndiye chigawo chimenecho khoti lalikulu la Supreme anena kuti banki imene banki yaikulu as a regulator sanasatire njira yabwino yolandira license ku banki imene ya Finance Bank. Mchizungu chawo akukamba nkhani ya fairness. Sikuti nkhani ya fairness sinaonekepo bwinobwino. Sana walole ena wa Finance Bank ngati odandaula kuti athe ndithu kuyikapo mbali yawo kapena kuyikapo mulomo pa zimene zinali zifukwa zimene ankachitazo. Ndiye chigawo choyamba nchimenechi. Now chigawo chimenechi ukachiona wanda ndichonena kuti ndi phunziro lalikulu kwa ife tonse ngati Malawi. Maka inu amene boma linakukhulupirirani kukupasani maudindo osiyanasiyana opanga ziganizo on behalf of the Malawian people ma security companies osiyanasiyana ngakhale ku Reserve Bank. Tufuna kuti muziziwa zonena kuti ziganizo zimene mumapanga zimakhala ndi zosatira kwa Malawi wonse. Chiganizo chimene chinapangidwa nthawi imeneyo mwina wina analipo anangoti basi mwina
whatever reasons merit anali nazo koma look at the consequences olona nizosatira zake ndiye nonse kamugwira ntchito kadi maki kamugwira ntchito kandi kufetereza kandi mugwira ntchito kandi kunifi kamugwira ntchito kuti ziganizo zimene mumapanga mudziwe zonena kuti zimazasatira dziko lonse anthu misonkho ya Malawi imene ili yopweteka kale timazavutika ndi kuvulala chifukwa cha ziganizo zina zimene zimapangidwa. Chigawo choyamba china chimenecho. Chigawo chachiwiri nchonena kuti mlandu unayamba mchaka cha 2005 akuzamaliza kugamula mchaka cha 2025 masamu anga akundiuza kuti zaka 20 funso nkumati kodi amachedwesa ndi Reserve Bank ayi kodi amachedwesa mwina ndi awawa osumiridwa asuma odandaula afinance bank munaso kuti ayionda amafuna so kuti chilungamo chiyende nsanga muona kuti all the arrows are pointing towards the court itself kundi amene amachedwesa. Now funso nkumati kodi ngati court ikuchedwesa kunena kuti chilungamo chisayende kodi pali arrangement yotani kunena kuti court imathaso kutenga responsibility for the delay imene yachitika pogamula mlandu chifukwa judgment amene amachitika chifukwa cha court osati chifukwa judgment amathaukhala mbali ziwiri mathaukhala kuti odandaula pena apempha yayi uyu wadwala uyu watani koma pena court amapezeka kuti anthu aja afuna kulankhula ndi amana kuti lero ndi January ati zakumanaso August 2026 pakatipa mukutani so nkhani imene yonena kuti we are not saying kuti kuchigamulo chanu chokwinako koma tikunena nkhani ya delayed justice and nkhani imene iwanda singokamba nkhani za RBM Reserve Bank of Malawi ayi kuli anthu okuti amwalira akudikira chiweruzo exactly akudikira chigamulo cha court and at what moment does the court take responsibility kapena fanya kuti muli ku supreme basi ndekuti basi palibe angafunse palibe angadandaule kuli ndithu ma cases ambiri amene anthu akudandaula tisanabwere pano anthu ena amayimba mpaka na mafoni inenso kulimeneko amenewo ndithu samamva akutivutisa mdziko muno koma tilibe kopita ndiye tikupempha and this is kuti ndi nkhondo ayi koma kukupemphani iniyo munthu pokafika ku Supreme Court ndikuti anthu akudalirani and mamaliza masewera a judicial tikupempheni. Can you behave responsibly on behalf of the Malawian people? Komanso mudziwe zonena kuti inuyo mtangoti mwatayirira ntchito yanuyo amene amavulala ndi anthu ambiri and mabala the pain that people go through chifukwa cha delayed justice ya ku Supreme Court can be avoided. We can do better. Now chigawo chomaliza imene mafuna kunena ndi chigawo so chonena kuti chigawo chomaliza ndi chankhani ya zandalamas. Now pa mbali imene tipo pa delayed justice paliso nkhani ya zigamulo akumapereka ma senior court ma judges atuwa akumapereka timati ma summary judgments so mlandu uja mukapita amanena kuti atampeza wakuti olakwa full judgment mwina ibera nsogolomu koma pano angobwera ndi summary judgment kan 3 pages kan mapeji angati ndi kuliso dandaulo amsisia yonena kuti kumangotuluka summary judgment inayo osatuluka ati mpaka ena zaka mauje no sabwera the full judgment no sabwera. Now ngati munthu ofuna kuti udandaule kapena ofuna umvesese chimene walakwa and this applies even to the high court and if the high court is worse chifali pa anthu ena amafuna upanga appeal to the Supreme Court ndemo uzidwa summary judgment you need a full judgment exactly to see the nitty-gritty exactly kuti kodi chifukwa chani apapa anena kuti ife ndolakwa afuna maloya akamvesese koma full judgment sikutuluka same thing zikuoneka ngati kuti Judicial Service Commission basi anthu wankhani zitimangozisirira inalipo nthawi nake tinkaya kamba pano nkhani zokhuza ndi makhoti koma basi mangothera choncho mmalere tipemphe amalawi akudandaula amalawi akulira summary judgment yomwe auza 14 days ikatha ituluke chabwino you are not above the law pomaliza ndi nkhani imene ikumatuluka mkamwa mwa anthu kuti yayi 5 trillion akuti tipereka 5 trillion tinene pano kuti court sinanene za 5 trillion ayi court yanena kuti yayi chigamulo chimene chinapeza chimene chigamulo chaku court yaing'ono the high court kapena court yaikulu chimenecho ayi akususana nacho iwowa akunena zonena kuti yayi anthu adalakwiridwa ndipo ayenera kukhala compensated koma sopano pali debate ya nkhani ya compensation chifukwa
ndikamvesa kuno bwino mu judgment yawo mu stay judgment imene atipasa report kani imene summary report akambapo nkhani yokhuza kuti akamawerengera office ya assistant registrar of the court, yes, of Supreme Court, ayang'ane nditu section 65 ya malamulo po werengera pa uchita compute manambala kuti ndalama ndi bwanji, ndipo mukapita ku section 65 kuja mukumaona kunena kuti anthu amene ankalemba constitution ankadziwa kuti pazikhala amene macases ngati awo okuti tipande kusamala ziko lonse twakala bankrupt. Yes, so muli moderation imene inayikidwa mmene muja mukaona muli nkhani za 5% komanso muli nkhani ine yofuna kuteteza ndithu kuti pasakhale ma abuses. So tinene pano kuti court sinakambe nkhani ya 5 trillion. Awo ni mafigures amene mwina anthu akunena kapena amva mbali inayo ma interested parties aliyesa atakunena kuti ndikufuna 5 trillion. Koma ife tidikira zimene office exactly ya assistant registrar ndipo iwo ponena poika nambalayo akhala akuunikira zinthu zonse ma factors ambirimbiri and may not come up to that amount. But once more alipo anthu ena amene amatayirira pa malo awo pogwira ntchito and because of that tonsefe timavulala ndipo timakhuzidwa kuyambira ku Reserve Bank, Minister of Finance, they have a role to play in this case. Kuyambira ku nkhani ya Supreme Court, they have a role to play in this case. Komanso inu amene muzikhala pansi ndikumawerengera, you have a big role to play in this case. Chabwino ayamba choncho angoni wawo ambuye Bishop akambapo amwina mbali ya Reserve Bank of Malawi kuti mmene ankapanga revoke license imene in 2005 adamaliza kuunika nkhani yonseyi a Finance Bank akudandaula kuti ife sitinamveke tu munangomva external reports munabwera pano kuzaseka kai koyamba nthambi yathu yoyang'ana ndalama zakunja kenaka banki yonse kulanda license izi zimene za aoneka kuti khoti la apilu akuti apepeseni. Now tikunenanso no ku khotiko kuti kuma khotiko pena amachedwesa zigamulo zawo zimene zimazakhuzano mwina chitsanzo chimene anapereka angoni wawo kuti anthu ena ndithu adatisiya akudikira chilungamo sichidatuluke ali ni moyo. Kodi zimene zizi tingapakipachi andi zimaoneka kuti pamene ndikufuna ndikupempherera mbwebicho zimaoneka kuti uziloza chala ku makhotiko anthu amati koma mphanga samala simulina uzakakumana nawo you find them sitting at their bench, they call that a bench. Ndamakuza deya umati chani pakuti kale ndipaja mphanga tingamayankhule bwanji ndi makhoti athu pamene tikuwadandaulira chifukwa mutakuona kuti mchaka cha 2019 or 2020 ena adalandira ndithu ulemu apadera kuti makhoti aku Malawi apereka chigamulo chokhuza mulandu wa zisankho mpaka na ma judges adanjira nyota za ulemu. Pano anthu akuti akayang'ana kumeneko akudandaulakonso tumaphonya bati ambuye Bishop kuti makhoti athu azipereka chigamulo mmene anthu akuyembekezera nawonso mmene akuziwira ntchito yawo. Ndibwere mbuyo pang'ono mmene anafotokozera lembi kunena kuti tiyambira anthu amene timalimba pa social media tikangomva chinthu kuthamanga kukalemba ende munati muone nkhani ija kusokonekera kwambiri kusokoneka chifukwa chakuti malipota kumdziko kuno ngambiri posawanda ndi sakuzimva kuti akulijani anthu amalemba mapeji aja 5 trillion tevera kumene kucha pano patipereka ndalama tiyambire kumene kuti Malawi tikoza kukhala responsible mvetsetsa chinthu chimene sumachidziwa usamachiyankhule chifukwa you end up kusokoneza munthu amene sakudziwanso pokhulupirira kuti wewe ukudziwa. So it's good to be quiet pa chinthu chimene wewe sukuchidziwa chimasokoneza munthu amene sakudziwa koma kuona utavala suit ali I think mina kuyankhula akudziwa osadziwa tiwe sukudani sukudziwa muli wangovala suit ya siri kunena inu yetu ya natipereka ndani ya something issues amakaza technical zofuna werenge ma section amachula abacha anthu angopita kusocho pano pa judge super atene enda akumbutsa zinthu zambirimbiri zimene akungopanga attack Reserve Bank apanga attack ma judge so ndimati choyamba chikhale chimene kuti timvetsetse kuti kodi majaji alakwitsa kugamula choncho kodi finance imene kuti isapangidwe compensate that's where we should tiyang'aneso pene pacha kuti kodi majaji aja alakwitsa kwauza kuti inu mupangidwe compensate a finance aombera manja moti maloya awo amatuka amene muja akugwira na majaji kuti agwira ntchito yabwino and amati judgment ndi yabwino pamene Malawi ngati ine ndio ndikaona ndalama zimene tipereke chifukwa cha delay because justice delayed imakhala ngati chilungamo chonse chakanidwa ndi zimene naona panosi it's like it's denied
kuti atatenga nthawi itali 20 years chilungamo ndi chimene chabwera ndithu koma ife ya Malawi ndipereke tsanzo ma Supreme Court judge adzapanga retire ene ndakuluakulu kwambiri akamapanga retire ndalama zimene za ana awo ndife ndi ana athu ndamene apereke ndalama zija anapereka judgment yabwino ayatuluka finance bank sikuluza chilichonse chifukwa kupepesedwa reserve bank kula anthu amene amachotsedwa ndi amalembedwa ndi kuchotsedwa modiwo sadandaulanso pa ndalama zawo so apapa mpofunda paona kuti pala anthu ena amene mwana kuti umaona kuti sikukotikoka all pansewu kuti munthu sanalakwitse a traffic amilitse akuyesera kunena kuti koma ndi munthu lesima panga overtake akukakamiza kunama iweyo tinakuona ifeyo unali 100 munthu gamuta kuyula 60 koma foni ulibe choti unganene paka ukamatsutsa tikumanga malamulo athu amanena kuti ukatere wapa so munthu pali munthu wakumudza amene alibe choti anene basi amangoti ati nalakwitsa so ndimafuna ine ndithandizire kupempha kuti ife anthu ine ndikuyimira munthu wakumudzi weniweni kuna kuti zonse zitachitika pali munthu wina amene amwe coffee zonse zitachitika pali munthu wina amene agule mashoni ndi izizi pali wina akasangalala koma kuti Malawi asangalala so delayed kuchokera 2005 mpaka na lero ine ndikudandaula pamene papa na kudandaulako ndetitha kumadandaula komano tiphunzirepo chani ano kuti ndikhanga ndikuthamangisa ndichifana ndikufuna tikokere ndi nthawi yeti pali mbali ziwiri apati maunika kwa khote koma tene tioneso mwina reserve bank yeti mene manena mucha 2005 nkhani yayamba awa kudandaula nkhani jampane dapita ku high court. I remember at one point in time high court agreed in reserve bank mpaka napata lipiridwa 13 million ngati sakulakwa finance bank kupepesa kuje ku reserve bank. Yes. Kazi 2013 ena mwanthu amene analandidwa license wa adaliso mu amene amlakapempha kuti apasidwe license ina yatsopano bank ina ndipo bank yo ngati nsakula ngosintha chilembo chimodzi kungokhala new finance bank idalandiranso license ina in 2013 ukamaganiza kuti 6 years ago is it mathematics akwenda bwino 2013 to 2025 yeah akwenda bwino masamu anyway yes. Anthu omwewo alandidwa license akupasidwanso license padusa nthawi pakubwera chigamulo choti anthu adapanga adalakwidwa now pamene pakhota nchira nyani ndipo kuti loss of business tichita calculate at what rate kodi ndrama zimene boma lingathe kulipira kuchimvesesa chigamulo cha khoti chomwina kapena mufu judgment mungatanena bwinobwino kumano summary judgment kungonena kuti pakhala loss of business imene assistant registrar a Supreme Court akhale pasi ngwerengera kuti kodi akuiwerengera at what rate mbali zonsezi ziwirizi tikazunika zonse nkupeza kuti ino reserve bank mkanatha kupanga bwino ino aku court mkanatha kupanga bwino that does not take away chimene chachitika papachi tuphunzirapo chani going forward chifukwa wakoza kali madzatayika koma kupita chisogolo ndiyamba ndi inu yofana kugwirani kukamwa kena kanimalizania ngoni wawo ambuye bishop 8 years later yes 8 years later support nkhani zofunikira zoti zikachedwa zilipatsa mavuto ambiri ziziweruzidwa mwachangu if possible tingamatani zikamachedwa chifukwa kuchedwako nde zimene tikunenazo kodi munthu ungapite kumene kukhoti kuchokana kuti na jaji akuti akuchedwesa mlandu wanga chonde ndithandizeni ukasuma kutiko because judicial service pali judicial service commission sorry judicial commission judicial service commission yes tingaipeze bwanji tikakhala ndi nkhawa za majudges amene amachedwesa zigamulo zawo pena ndithu mlandu wonse udavedwa udangosala kuti paperekedwe chigamulo koma sichikutuluka ndidapasa zonse zatheka mbali yoyamba jaji sakupereka chigamulo yes ali waumirizidwa bwanji jaji kuti aboda jaji how long does it take yes kuti mulembe judgment ino kuti nkhani ititseke tikamakamba nkhani ya ma ethics kwina kulikonse pali zinthu zina zimene sumadikira kuti abwana achite kukulembera on paper umapanga chifukwa cha umunthu umapanga chifukwa cha conscious the power of conscious pali zinthu zina kodi ngakhale tu majajaja akamapanga ziganizo amakhala pena ponena kuti apapa akulowesa umunthu yeah ndifake nthawi zina muzamva pa nthawi ya amene amaitcha kuti nthawi ya mitigation munthu amatha kudandaula kuti chonde makolo anga ndikuyang'anira ndine kapena wati first time koyamba ine kupanga mlandu chani andi amayikako mbali imene yomvesesa ku element ya umunthu khani ndolena kuti
You don't need kuti mpaka na anthu achite kwamba kupeza njira yomwe tizithana ndi ma Supreme Court judges kapena ma High Court judges. Iniyo kumakafika kumene koko, you should know ena munayamba ngati ma magistrate takhala tikuonani mukukwera mpaka na ukafika kumene koko. It should be an honor to your country, an honor that you want to serve your country right. Kuti anthu akamasayangana ma judgment wina mandiuza kuti do you know kuti pale ma judge ena amene simuzaona pa ma students akupanga rifa ma cases awo. Chifukwa you won't find them. Akuti ndamachula maina. Mutamakhani ndi mbiri yabwino yonena kuti even ndikasapanga retire as a Supreme Court judge kandi High Court judge ana ku Chancellor College, ana ku Catholic University, and to Minister of Justice kandi ma lawyer osana ma private firms, they can be able to look at me ndikuona zigamula zona zonse zimene ndinalemba nkumanena kuti tophunzirapo china chake ndikutha kuthandizira nkhani yake ndisidwe kama lamulo ndi chilungamo mdziko muno. Koma ayi ndithu, you don't need kuti munthu achite kugwedezani pa size yanuyo. Ayi ndizomvesa nzochisa manyazi komanso ndizomvesa chisoni. China chimene mfuna chonena kuti ifeyo ngati dziko, maybe it's also time kuti tiyambe kuunika kuti kodi judiciary, kodi are we just going to accept kuti basi zinthu zingokhala choncho? For how long shall people complain? Tinene pa mosapyatira analipo Nyamata Kamangira amene ankalemba pa social media zokhuzana ndi azathu aku judiciary, ndipo ena anamuombera mmanja kwambiri, ena sana mpanga ataki. Panali ndithu chipwirikiti, koma chimodzi chimene you cannot deny ndionena kuti Kamangira anativumbulira the corruption, the levels of inefficiency ndi makhoti athu mdziko muno, ndipo ankachita kutchula mayina yonde samaopayi. Koma ngakhale zina mwina sizinalizoona kazina zinalizoona, the issue is nkhani manager we behaved imene timapangira behavior Malawi timangoti kungombera manja nkhani mangotentha kan 48 hours basi nkuisiya. Koma chinthu chupanga be effective nkhani ya inefficiency ya makhoti athu tinaisiya pati. Do you know kuli makhoti ku High Court, ku Supreme Court amene amadandaula makhoti amajaji anzawo, they literally ena timacheza nawo amachita kunena ndipo amanena kuti I don't want to be associated ndi umbava kapena I don't want to be associated ndi zinthu zinazi za immoral zimene anzanga akupanga. Koma they're very limited. Anthu so timakhala limited kutipita kuti we can do better as a country. So in an event, we're not saying kuti ma judges ose ngolakwitsana. Yes. Or even imene ife nthawi zonse ndikabakamba za ntchito zina ndi mabwesa zathu. Yes. Panthu amona ngati iniyo babefa yoti muli mwayi mukulankhula ndi mukubisa zathu. Even atola nkhani. Ndipo satola nkhani enaso timapanga zinthu zonyasa, zochitisa manyazi, anthu azilichita report. Palibe munthu amene akuyena azigwira ntchito yake motsutsana ndi malamulo. Meti madandaulira kaya ndi apolisi, kaya ndi maneses muchipatalamo, kaya ndi kuma immigration, kaya ndi MRA. Palibe amene ngati akulakwitsa ntchito pazikhala system yomuchita baki. In this case, Judicial Service Commission ikuziwa zimenezi and inabwera kuwaphunzitsa anthu bwinobwino kuti kodi mukakhala kuti muli ndi zidandaulo zokhuza ma judges mutha kubwera kuzadandaula bwinobwino anthu osaopa, chifukwa china chimene anthu amapita kudandaula ndicho kuti akadziwa kuti nakamudandaula munthu amene uja athana nane. That's why even muzipatala anthu amapezeka kuti nurse akumpanga mistreat patient koma abale akuno musapange tidakali mchipatala muno atipweteka nesi atipanga zinthu. You know that fear. How do we stand up? Mene mwanenera mwina chisanzo cha Kamangira kuti he tried in his own way, koma nakumana ndithu mpaka na pano nangosochera basi kuti kodi zimankankhula zidakathira kuti tizikhala choncho moto wa mapesi kungoyaka kenaka basi tazizira. How do we sustain a discussion, a dialogue at national level and get a result of chunga? No, sanga anzathu maloya andi Malawi Law Society, komanso anzathu ku court amadokota aliso ndi bungwe lawo limene limaona ndithu za madokota, ndipo taonapo madokota akulandira ma license, akulandira ndithu zilango zosiyanasiyana, ena mpaka na anayimisidwa zaka 5 zaka kazingati. Koma zikabwera uku ku court kumene kuli bungwe ya imene mwayichula ichi Judicial Services Commission. Now amene simudziwa Judicial Service Commission amene amakhala chair wake ndi Chief Justice. Amene sali kuti ku Supreme Court kuti kumeko muchigamulo chisu adalimu. Analiso mwemo. So one wonders in terms of the independence of the Judicial Service Commission.
kuti kodi amenenso ali mmodzi wa iwo utafuna kudandaula atafuna kuti ife anthu otagwira nawo ntchito mu office kodi angakhaledi ndi mphamvu zotani zonena kuti abwere mpaka kukwapula anzake number 1. Number 2, tivomere pano ambiri amene tayankhula nawo maloya, they will testify kuti Judicial Service Commission has not been efficient. Vuto la mdziko muno munthu kungoyankhula mawu ngati amenewa walakwisa sitikulakwisa. Sizingatheke kuti maloya mpaka nakufika kandi 10 kandi 15 onse kumanena kuti Judicial Service Commission sinatithandize, Judicial Service Commission sinatithandize. Anthu akamakudandaulani, iniyo it's better kulemba timanoti mukakumana kunena kuti anthu akutidandaula, where can we do better? Exactly. So Judicial Services Commission mudzozonera kuti ino mnakhazikisidwa ngati kopumira kwa Malawi pamene judicial ikulakwisa. In this case tikustasimidwa chifukwa cha inu. So appeal koyamba ili kwa inu kuti please step up your game. Muthandize dziko la Malawi chifukwa otherwise kulira kwa Malawi misozi imeneyi it will fall on the panel imene anthu amene muli mu committee imeneyi ya service Judicial Service Commission. Ambuye Bishop mundasankhidwa kuti mukhale a board member akosoma mwakana. Ndikukamba nkhani imene chifukwa ndikubwera ndi funso lanu zimene akukamba achunga papazi kuti ndizopheka bwanji kuti munthu wemwewe ukhale board member wemwewe uzibwera program uno kumazaloza suzalaso ku board wanu komweko. Munazweza kuti vuta ku Judicial Service Commission inu ka a board member akosoma nde pano tizikambirana kuti oyimba pana kudandaula. Ambuye Bishop zuvutanitu reputation, integrity ukamayankhulira anthu kapena ukamakhala kuzona muchite confirm munakana kukhala board member, munalemba kalata onda simu kufuna kukhala board member. Chifukwa chani? Ndinapanga decline because of one health situation menda ziona kumeneko. Number 1. Number 2, ndimayankhula kwambiri. Maziwa anthu amandidali ndine munthu odalirika kudzikoko. So ndinaona kuti ndikamapanda kuyankhula pano ndaona ngasoma comment acha achafunga saka yankhula lero chifana wasanga kukhala board. So board ndi 3 years chafumukane sindikufa after 3 years ndidzakhalapo mpaka nakalekale. Amen. So anthu amene akundidalira ine ndizayankhulira adzakhalaponso. So it's good to say thank you so much. Ndathokoza munandidalira koma ineyo ayi chifukwa chani kukhala panopa pakundivekera bwino kwambiri. Chifukwa ndinakati sowa choyankhula ine zoona zimenezo munthu sumadya sweet nkumapanga likhwelo. You can't put something sweet umalifuna swata oyimba likhwelo sadya sweet. You lose something likhwelo sweet makana amuna vula oyika ikankama ndipo mwina anthu ena samaziwa ndina maulemu ndithu ndinapempha malangizo anthu angapo and one of them it caused that deal. I came to you and ndinati sindofuna ndeba social media for I'm not embarrassing whosoever kuti ndikufuna ndichitsema nyazama ana ndisanga no ndikwapatsa ulemu ndipo ndikuthokoza kwambiri. Koma ndinakhala munthu amataka ngotere asumuyankhula so achafumuka body so ine kuganiza kuti ndiyankhule zoona I'm okay, my life is okay bwino mene munthu oneramu life yanga ndi yabwino mpando kuthina bwino ndipo mufunika body suti isa ili bwino ndione hapa fupi ndili bwino. So sindingalole kunena kuti anthu andione ngandakanika uyankhula chifukwa cha zimene sindikuzidziwa. I've never been a board member. So munthu sumakalowa mu nyumba amene anthu akumenyedwa nkumana amene mwawina alandira 10 million koma sunalowemo sudzona anthu akamenyedwa amatukamo bwanji. So I better be aside. Wali tukamba kani omwe tafika kumali kwelu talavula switi wakati kumenya na mahamala chifukwa kumene kuti kunali ndewo kunali zochitika zambiri paja kunasangidwa Isaiah singana de kazi analisanga inana kuti anali Isaiah sija sana ichotse ina could be there. Ndinakakuza kuti ndizikwanitsa kupanga hando motel koma achotsa abweresa wina ndina tsopano nkhondo kuyambira poti ntchito sinayambe. So inafe ndanthu achoyankhula ndikayankhula kumene koko sikukakoma yani chifukwa bwala pano panthu amakhala kunja amadonera pano koma ndakhala kumene koko ndizikaloza mkulu ya sweet. So sanka chimozi ndinasanga kunena kuti I must be away from that kuti ndikhale bwino mmene amalawa amadziwira wanda. Ndinakuimbira ni phone awasakuziwa ndine nato ndinanena kuti wanda ndinali kunzuzu ndinena wanda tisamale kwambiri pamene tikuyankhula ndi anthu aja ndanzeru mmene tikusindira chichewa tikonongetsa mbiri ya anthu ndi tsogolo lathu. It's good to speak the truth kandi chopweteka anthu asamati
pano mama pang'ombe sayankhulanso kukhangana kuyembekezera kuti awasankha china chake no. All this zimene timasankhidwazi ena amasankhidwa amadzachoka koma Malawi amakhala bwino Malawi. So you better choose ena ananduza Malawi so afera ife masutu kuvala Malawi ndo afera inu mugwira ntchito yofera ndani Malawi timafera ndipo Malawi ndi anthu afera mwamodzi wafera ndineyo so mwachidule ndinapepesa osatisoka pena kuti mwana kondisankha koma ndinadziwa kuti zizindivuta pano pomwe zimbandifusafuso lina ndinakamaganizo ndikayanga chonchi kumayaka yadula kupoti ndiye panopa ndine mfulu chabwino kumene yako tinangofika nkhani yathu yoyamba timaunika chigamulo chimene chachokera ku court ya apilu chokhuza banki ya finance imene idatsekedwa mu chaka cha 2005 malingana ndi chigamulocho chikuti ino reserve bank simudachite bwino ndipo wawa finance bank akuyenda kuti alandire chindapusa mwapepese chifukwa chakuti ataya business muzaka 20 ndi anthu akuopa kuti kodi bill itaduke kumene koko alipira ndi ndani analakwisa ndi ndani kuti zitenge zaka 20 kuti zisachitike zimene komanso kodi reserve bank mukanatha kupanga bwanji to avoid this scenario kodi ino amakhoti mukanathamangisa pati ndetu kukambirana ngati dziko izizi tizizichita encourage kuti we must talk osamatenga offense yayi let's talk kale soba amene walakwisa azivomera munthu walakwisa umavomera kuti ifa badala lakwisa tipepese kwa Malawi can do better ndewo Malawi umenewo osati yayi ini simunganditero tiziteroni chifukwa chokuti tifuna tikonze dziko la Malawi antchito kumene kozokambirana zawo zidalipo zambiri choyamba wa Malawi Congress of Trade Union amati kubomako bwanji nthambi zonse za boma ngati munthu ali grade A wauku ndi wauku osazikhala grade A azilandira zofanana osati grade A yaku makla ikusiyana ndi grade A yaku post office waku makla umana ndi azambiri chifukwa chokuti bungwe lake ndi zimene zozoyiwa amandi bwanji tachita synchronize kuti grade izikhala ndi grade osatengera kuti bungwe lanulo ndilosauka nonse nthambi za boma ngani imeneyo imene sakukambira kuli nthambi zinazosauka ndito boma mukuti wala post office kuja bwa munthu umene kwachera kuti udinde kalata kuti mundazapo sipano kuona mpando umene wakhalira kuti munthu ungwesa mpando koma nzake wa grade yomwe kumakla bwana ndi kuti AC kupeperera it's very intentional nakumana ndi mkulu wina amene anali gulu limene linakazikisa MRA mdziko muno yes mwinaso amakonda kuonera program yakuonera ndi amandifotokozera zinthu zimene atakhala pansi kuti akhazikise MRA akaona zakuti ndi amanena kuti atafika ku nkhani ya malipiro ananena kuti kumene kukuti akwezere and they were benchmarking them ndi Reserve Bank kuti awa akhale kuti tachite motivate tachite incentivize kuti asamakhale ndi chidwi ndi misonkho komanso ntchito imene akugwirayi ndiye ikulu kwambiri chifukwa akhala kuti anthu are happy ndi kuti dziko lonse lichita benefits amaona zinthu kazimenezo ndiye pali mabungwe ena otero atakhala kuti kumeneko anthu alimbikira ndisilepo wepo abwana mati kuona post office mwina feeling iyo kayanga bwana ndapita post office inaye kumusiku kuona napempha toilet kuti ndi ita kumene kunati anthu mapita kumeneko no we can do better by the way somebody was telling me kuti do you know kuti Malawi Bureau of Standards ndimene ndi ndalama kwambiri pa parastatus I was like what yes adi major is loaded una chinyumba hivi anyway tikunena kuti so anzathu amene amayang'anira anthu ogwira ntchito Malawi Congress of Trade Unions akunena kuti tatiyeni tiunike ndalama yochepa kwambiri imene amalandira anthu jatimati minimum wage now ma minimum wages alipo osiyana koma awiri ndi amene anthu timakhala nawo chidwi kwambiri imeneyi ndi imene timayenera kuti formal sector amene tikugwira ntchito mu mashopu mu chanchani kandi kwa amwenye kandi kwa ma Chinese imene timayitenga kuti ndi formal imene japadakali panopa ili pa 126,000 kwacha iwo akunena kuti tenti iwonjezere ndi 95% ifike pa 245,700 kwacha now pali inaso imene anthu timakhala busy ndi domestic ya anthu amene akugwira ntchito nyumba mwathumu kandi ophika kandi alonda koma akugwira ntchito ku nyumba kama garden boy koma ndi akunyumba kwathu ameneyo padakali panopa ali pa 72,800 ngati tingagwire zimene akunena Malawi Congress of Trade Unions kutanthauza kuti ya amene waifika pa 141,960 kwacha mbali nayi anzathu olemba anthu ntchito akuti AI mayiponyera kutali bwanji titayika pa 25% ichosa 126,000 kukafika pa 157,500 25% ichosa 72,800 kukafika pa 91,000
now pano pande anthu akukambirana kuti kodi tiyuza formula ya ndani ya wawa amene amayang'anira kugwira ntchito amene akunena kuti tikweze 95% kapena tikhala mbali yawo olemba ntchito chifukwa kunena kuti pena mukakweza kwambiri maka amavulala maka ndi awa mwina amadomestikiwa chifukwa anthu amanena kuti ineyo kumene ndikulandirako osadandikwezere ine ndakalandirayo chepayi iweyo kulandirado kuposa ineyo ngati bwana ako ndesi ndikwanitsa zimapanganso create an employment. How do we balance so that anthu akhale pa ntchito azilandira ndalama yokuti akhuza kugula at least the basics, athe kulipira renti, athe kugula chakudya, athe kutumizana ku skulu, zimenezo zimene timanena kuti at least pamwe wa munthu umayena kuti uzikhala nazo. Ndiyambe ndinu angoni wawo nkhani imeneyi tiunike bwanji nkhani ya malipiro. Nkhani ya malipiro ni nkhani yovuta chifukwa mbali zonse ziwiri zimakhala kuti zili ndi merit yake. Merit yoyamba ndi uyu amene akulirayi taganizani kuti alipo ena amene salary yako sikukwana 100,000. Yes. And sikukwana 100,000 and munthu uyo awupezeka kuti akukhala renti nde panopo nyumba zikwera malingaso ndi nkhaniso ya misonkho ya 20%. Yes. Upeza kuti nyumba mwina li 90,000 munthu amande 100 less than 172,800. Sono munthu uyo inayo even kuti apeze malo okhala akaitenga kuti kenaka muyambe nkhani ya mabilu madzi magesi, kenaka mukambe nkhani ya chakudya pakhomo, kenaka Amalawi ambiri amakhanso kunena kuti ali mipingoso imene kumene kwa kunena kuti sukupereka Robin God Malakai chaku Malakai alipa ati uzaya Malakai takumana tonse and ukawapeleka tithe, you don't tithe on your net but the gross on your gross 10%. muona kuti zichito zikuchuluka and pafika pacha kuti moyo ukuwawa zenizeni. Now alipo anthu ena amene tizinena pano, they are not necessarily affected by that. Kudandaula kwa anthu enawa nkwa mchigulugulu koma sikuti moyo wawo ngowa choncho ayi. Ndipo alipo ena even za mafutas a bishop tikunena kuti mafuta akwera iwowa ku company amawapasa number of liters kani 500 liters. Now zonena kuti mafuta akwera kampa kufika kani 5,000, it does not really matter chifukwa kuti iwo malita zawo azilandirabe kwa msaona kuti ndamene samakhala anthu amodzi oliraso mwina kwambiri. So dzikoli tili zigawo pali anthu amene akumvadi kuwawa kwenikweni koma alipo ena onena kuti akulandira kula anthu akulandira ma 17 million 20 million 30 million malo yake mwe. In fact nene mwasangasanga pano wina expatriate anabwera wa financial analyst ndiye akuti amayang'ana ku Ministry of Finance ku Treasury manambala Malawi ndi anamva chisoni kuti kumaziko ndrosauka kuona ngongole za domestic, kuona ngongole za foreign, kuona GDP, kuona change ma factors ambiri kuzaona ati koma kuno kuli mphawi, kuona Malawi amapeza ndrama zingati below dollar poverty level yeni. Kenaka akuti analowa mtown anazaona magali moto onena kuti anampasa chidwi kuti no sisi kugwirizana magambo amene ndikuwaona ndizija ndimawerenga zija ndizosiyana. Kenaka akuti anapita ukaona nyumba, in fact anapita ku area 43 akuti umene kuti anakaona nyumba so kuti ati nyumba $3,000 rentals akuti munthu wake ndani. His conclusion was Kumalawi kuli underground economy which is only accessible by a few. So amene chuma kuno chiliko koma alipo anthu ake amene amachifikira ndipo chimawafikira ndalamazo. So nkhani imavuta pamenepo chifuka mukanena awawawa amene akulandira ndrama zochepa less than 100,000 kunena kuti akwezere you understand the basis. Koma alipo anthu ena kuti akulandira tingorekeza kati 14 million ndi munthu amene akulira kuna amene ine ndifuna ndikweze 95% apita nazo afika mpaka napati. So pamafunika ka balance ndithu. Now chigawo chachiwiri ndi chigawo cha uyu olemba ntchito nzake tizinena zoona kodi iwe ungapereke chinthu chimene iwe ulibe. You know what will happen then? Makampani achosana richinch. Yes, very true. There will be retrenchments because that's the only way. You ain't got to open a business. The only way to just ngadini kamusinga kwele. Exactly. You cut the expenditure. Exactly. That's it. That's the only way. So more that's what this man is also now
zilowaso ndale akuchosa anthu ntchito mulamuliro anthu akuchoka ntchito. So ndi nkhani yoti mafunika balance ndi kumvesesana. So tipemphe pasakhale ma extremes. Inu aukuku MCTU musachito khala extreme imirana Malawiwo kwa musachito khala so extreme musitaso kumvesesa mbali iso musango khala rigid. Yes, be willing to move and shield anthu komanso kumbali ina tamvesese ma employers iso. Ambuye Bishop, nkhuku ndi dzira. Chachikulu njani. Tafika kuti pa nkhuku ndi dzira. Tusowa kuti chachikulu tipange banji kuti amene akumva kuwawa tiyamve kuti awa ali pa ululu tichepese ululu. Komanso amene akulemba anzawo ntchito maka imene mafuta kwambiri ndi awa amene amalemba inu ndine amene timalemba amatithandizira nyumba zathuzi. Tikakhala kuti sitinayibalance bwino kuti bwanayo kumene akulandirako iye zake sizidakwere koma mufuna kuti iye alipira anthu zambiri imapezeka kuti yavuta. Number 1. Number 2, amene ali zochuluka koma akukana nditu kusafuna kuwalipira anthu ndalama zokwanira. Tipange bwanji ncholinga chokuti amene tikumufuna chifa alipo amene tikumufuna. Ena zingovulalira chifa chokuti amana kuti kalula kabisala kuseri kwa tsamba timangomenya ndi ujeni omweyo. Tibalance bwanji Ambuye Mulungu inu ndi munthu wankachisi. Ndibwere kumbuyo kwambiri ananena kuti ola ma judgment ya court munthu wina amaganiza ngati munthu kuti munthu ndi muganiza pa munthu. Ndimafuna ndisanapite ku mabungo osewa ife amene timalemba anthu ntchito ndi mmodzi mwa iwo tili panofe. Tizikhala pansi kupatula izi tiyambire kumeneko kumuganizira munthu kuti ineyo ndimapeza 20 million pa mwezi ndingoyerekeza. Koma munthu amene akundithandiza akupeza 70,000 which is 0.% ya ndalama zimene akutotsera munthu zija. Iwo ukapita pa KFC ukadya zinthu za 195,000. Koma munthu akugwira ntchito mwezi wonse kukumpatsa 72,000. Ndimona ngati Amalawi titangoyamba ifeyo kale chifukwa tikunena oyambira kuti ndi amwenya kuti amapanga mamiliyoni. Ijewa 100 kani imeneja akufuna kuti alipa amwenya amalipira pano pa 126 not just amwenya. Timaina ngati formal sector. Ndi akupempha kuti ifike pa 245,795%. Anthu amene aja akukhala mwakacheremu akuyendwa pansi mama upeza kuthamanga kubalembera kuthamanga anthu aja ndi okonda ntchito kwambiri. Koma akupana ndi anthu amene akugula magalimoto ino bola exhaust. Ndalama kuseweretsa akugula galimoto zobola exhaust kuti zipanga phokoso. Munthu utayo akuvutika kwambiri akumutsekera usiku wonse. Anthu amene wawa ndi maganiza kuti kupatula mabungwewo ifeyo tinaina amene timatha kukwanitsa kulemba anthu ntchito tiyambe kumaganizira anthu. Komano titazindikira kuti sizikutheka pazokha. Ndimafuna ndiyambire kumene kupita kumene kuti chifukwa inu ndine tiyambire kumeneko chifukwa amene akuonera baba tikozo limina 90% ali ndi ntchito. Ndiye tikozo yamba so ifeyo ine ndine chitsanzo chabwino kuti sizingatheke kuti munthu andulangize 72. No, sizingatheke. Shama ndimbusa koma ndimampatsa asala. Akukhala nyumba ya 150,000 mwana wonena kuti kumamuona kuti mwana akundithandiza ntchito ndekha kukaniza. Osati so munthu abwera atende kuti bungwe libwere lizandiuze munthu mmene ndi munthu wabwino bwino iyayi. Ife tinangoyamba Malawi kuganiza kuti munthu munthu nzanga amamva kuwawa. Alizandiuze munthu ine bungwe kuti ayi tamuganizirani no. Kuthekera ndili nako kanga katsalapo. Ende anthu abeti kodi shamayo lusiku lina azayankhuleka fa shama muno amanenedwa zinthu zake shama munamukashira anakomoka azakuzana kuti adati ologalimo magambo ndipazeni magambo 4 ndingoyerekeze shama kwenda pansi no not with me tengako galimoto bashiru osewa tengako galimoto munthu sunga kale zinthu zokadzoka pa malilongo ngazinyamule munthu sunga jezonse munthu zinthu suma ndalama munthu suma jaweka. Tiyambira kumeneko now 95% imeti kulamulirayi apereke ndani chifukwa anthu ena akulandira 340 ndiye mukauza 95% apopo ndi kuti atsala ndi chani leti sanalipire katapira wawo amene ali nayo tabweze watutsakala 1 million. Ndimwana ngati ndipite pakuti pakhale kuganizira kuti at least at 25.95 tibwere pena pake pakuti mwina tikhozo pena pa 45 kuti awu kundiwa ku ascend afika pafupi timuganizira olemba ntchito amene akungokhala ali mwana sangalere amapita school ndi Bwitso primary mwana uja sangatenga akulemba wa ntchito just because sangakwanitsa kuntenga amaletsa kutenga mwana ku kamabereka anthu so taganizireso amene aja amene sakulemberera manyado ntchito papa lena akulembera manyado odoloka abatsa madzi amakhala ena akumwato
ophika ndiyena oti atuteri wina ngomulemba taza kupasa mazoko amwe bishop inu muli nayo ne manyado ndinalipo hotelo chabwino so nakupita ndipo titi ni nkhani imodzi tikuona ndi nthawi yathu tigwirizane mutani apapa tikumane pena pake omuganizira uyu olembayo komanso olembere fa uyuyu komakamaka uyuyu akuvutika kwambiri nde pasendere ndithu koma kothera kwake isatere chonchi yayi munthu awonjezeredwe basi chabwino pakhale kuonjezera ndalama koma mwina tingogwirizana kuti percentage ikhale yotani kuti ikhale win-win situation. We don't want a situation whereby tikufuna tizapasa anthu ndalama zochuluka zimene mabwana amene tikulemba mwina manyumba musitingakwanitse then nitauza anthu ajapite ku nyumba amakaliraso anthu aja kuboma kuti mwatichosesa ntchito mauza mabwana tuzazipasa ndalama zosangakwanitse. But at the same time we also want to help anthu amene ndi ndalama zochepa kwambiri akupereka chisanzo kuti anthu ena anu ndithu ndalama zimene magula chewing gum ndi salary ya munthu wina mwini umagula zimene zozo kuti mukangodya pang'ono zimene zizi 70,000. And another interesting point Wanda. Alipo anthu ena amene malo wa ntchito including ma MP amene last week timawerenga ndithu mauti nawo ma benefits awo. Benefit imatha kuperekedwa kuntchito kucha kuti security guard 200,000 iwe ukampasa 70,000 na wewe kutenga soja 10 pa salary yako je ya security ngani dimene kulipena ma benefit amachita kuchita kunena bwino kuti garden boy muzikampasa inu mukumamuponda so garden boy chitani manyazi ngati mukuonera program imene yankhulizana ni madam kuti ayi we can do better. Chabwino tisunthe ku program yathu ku nkhani yathu yotsiriza. Boma labwera kuzatuza zimene timadziwa kale nthawi ina yake tidabwerapo pano kukambirana kuti kodi ma PS ma ministries about 20, how can we have 80 PSs? What are we smoking? Tusuta chani nditu tufuna kupanga chivi chani? Now awa abwera akunena kuti achosa chiwerengero chimene chija kufika pa 38 ndipo in the process boma litakuteteza 2.2 billion pa mwezi zimene zimakhala zikulowa kumalipiro ndi zina zimene amalandira mabwana amene wawa. Kodi tilandire bwanji nkhani imene kwina ndikuti kumeneso tikupanga zachamba pepani pardon my French pena kumamva nditu zimene kupanga kuti akuluakulu kodi amene tikusuta cha high grade kwambiri tikugula tisinthe kogula famila kuti gulisa chimene chitingaza tikupanga tingapange bwanji kuti tizisunga ndalamazi komanso tikazisunga zizipitano malo enere a Malawi azikhutisidwa kuti misongo yathu ija ikutitumikira. Ambuye Bishop anzatu abia okay nabala alisa Ambuye Bishop tukapangani ya ma PSs kuti tachosa to 38 yes ndeti kuti ta save ndalama. If this is a good example, yes, how do we replicate it kwina konseko kuti that should be the trend tikhale ndi anthu okwanira osangopasana ngati kuti boma ali ndi Father Christmas angone wawo. Tinanena pano kuti boma likapanga zinthu zabwino tizombera manja pakakhaso ziganizo zina zonena kuti zosathandiza ndi zosakonda Malawi tizibweranso pano nkuzanena kuti izi nzola kuika izi awa amanyaka awa. Chiganizo chapangidwachi ndi chiganizo chimodzi chimene Malawi wokonda dziko lake must celebrate over, whether ndi wa DPP kandi wa MCP kaya ulibe chipani nkhani ndionena kuti ma decisions amene wawa ndothandiza bwanji pali nkhani ya kusakaza kwa chuma cha dziko kumene kwatibwezeresa dziko likumbuyo ndipo ndi njira imodzi imene takhala kudandaula nkhani ya wage bill nkhani ya ndalama zimene zikungoperekedwa mwa anthu osiyanasiyana. Ndipo ndinene pano mosaopa kunena kuti anenatu apa kuti enawa anayonena kuti ma contract awo anala fake ndacho siratu amene ena anayonena kuti atopa apange retire anapanga retire achitanso kuyitanidwa komanso kumamuona munthu yaukanika kukwera ma step ya Capitol Hill angopanga retire yes ena awa ndi chifukwa choziwana ndi anthu andale anangoatenga pena pake basi tabwera uku uzandipangire chifukwa chowapezera ntchito for nthawi ya campaign anathandiza. Now kuganiza kumene koko tipemphe asaidi ndi gulani takutengani ndikupanga apply timati copy and paste tachita ni copy ndikupanga apply mauti onse mabungwe onse aboma makampani aboma konseko mutakuona kuti ndalama zimene tingathe kuseva ngati dziko ndi ndalama zambiri sikokhapo. Yes. Even mmene takati umakamba kuno nkhani ya malawasi chifukwa mnanena kuti mbali ina nditi imene tingathe kukonza kuli nkhani ya malawasi kuli chipwirikiti ku nkhani ya malawasi timakamba pa
ma trips onauti anthu sanapite anthu akutekabe allowance anthu amatha kugwirizana the whole department ku Capitol Hill ndikupasana ma allowance. Are you sure kuti apo masimadzo zimenezo? You know that we can do better. Tend tichite kati poyenera kudula tend tidule. Tasala ndi 1 minute ambuye bishop timalizire ni nkhani imene zabwino kwambiri paja nthawi zina tingopempha kuti zikhale choncho chabwino chifukwa zikuzoteka 38 lero 2 years to come 54 kenako back to 80 ata ayamba bwino kwambiri tizatsatira akadzaonjezera mudzabwerayo mwamba kuonjezera kumene kudzako 38 timusunge tosamalala tizikumbukira namba tidaiwala zonse ma PS taiko 38 akafika 42 tizafotokozerana kuti akuchokera sukutena pena pofuna koza mudzatipese mpata ukunyamuka munthu kunyambadwe ukafika pa tirekezo ukafika pa clock tower ukumana ndi traffic magulu 6 ena imapa pamene pena pali kiwo tandu akatika kudutsa inu ndinakuona tsiku lina mukuvuta kwambiri pa fuel kuti anthu ajama ima ajawa sangagawe ena mplantaya mukunena kuti makiwo awawa tachokani pansewu apa ena mukathandizira ukuko kuti zinthu zambiri zimene ukamaziona koma amalawi ife tikusuna chani awa akufusa kungoenda naona sowazomba ukuenda apa ufika 20 kilometers okumana ndiye 10 kilometers kunabali akuti mnaita kukochokera kumwamba apa ndadutsapa so we can do better pali malo ena amene bafunika anthu onena kuti akhoza kugwira ntchito yomweyo kuti akakonze zinthu zina chabwino muzandipase mpata nthawi imeneyo tizakambirana kuti kodi distribution ya anyamata uniform a polisi kumakhala bwanji komanso kumakonda kungoyimisa magalimoto bwanji muzikakonzanso azathu anjinga ya moto chapena amene ajalibe kena kake so pamakhala ma interest ena nde tisamangolimbana ndi amagalimoto tiyeni tipange so tikupempha kwa bwana Luhanga ndi timu yawo kumene kokula chinakaira kumene koko hayi ndithu anyamata mukuthamanga bwino presence ya police kumaoneka you can see the police moving iya wa CCTV kulilongwe kumutiuza kuti kwenda bwanji imene yoyo ndi zina zimenezo pamenepo nde pamenenso tamalizira program yathu ya lero